Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manay po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yo Nemi Ruiz. Kumapkablaw tinimbag nga oras na imbag nga aldaw na imbag abigat kada kay amin nga sa apada. Padaanan nyo babagayam di pagkasalitaan ni Mama Merced. Ti ina ngagsagsagaba. Apay nga ta? Pada. Hindi, Rugin. Dati pagkasalitaan ni Mama Merced. Ti agsagsagaba nga ina. Apay nga ta? Anya nga ta po ni pagsagabaan na? Babaero nga ta nila kaya na? Uno, naluko di kita anak na? Uno, ana. Amuan tayo. No apeng agsagsagaba ni Mama Merced. Sagudahin mo ti surat. Kunana nito ay, Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi, ngawan ragsak ti may sa pamilya, no awan anak. Sana kumpleto tiragsak dagiti agasawa no awan anak da. Dada ka po na masansan amang mangig ko ken na adumad dagiti amamok. Agasawa da ngam saan da nga madan ti anak. Ag problema da sa danto mga dap. Kaya nakasawan Manong Nemi saan nga kumpleto ti agasawa no awan anak. Wen. Ore ad anak no mapukumad detang anak. Agsagaba ti ina, agsagaba ti ama. Adu ka mga kakabsat Manong Nemi ti pagpintasan na ket na isakad dagiti naganak kada kami ti masakbayan mi. Ada idin trabaho Manong Nemi idi agsabat ti dalan mi ti lalaki nga naikari apara kanyak. Naminsanak lang ang gayat Manong Nemi. Kading-karik na jaktun agayat. Maminsanak lang kayat. Nawan sa bali, no saan na ito yung lalaki na yat kumanong Nemi. Nga ni Dani. Agbatbata kami ng mga pobisina kini Dani Manong Nemi. Imay nakpinasya dito balay. Aging gangin daton nagpanagayat na kaniyak. Imbaga na Manong Nemi nga umpay sa bali nga nakariknan na ti ayat no saan na siyak. Siyak kano ti bilang nga first and last love na. Namati akmet Manong Nemi gaputa nakidamdamag akmet ti may panit family background na. Katpud no. Awan ba'y tinamonda na nagbaling nga girlfriend na. Wen. Iniinaw na ni Dani iti dua nga tawen kanyak Manong Nemi. Isyo na nga nagtrabaho. Kad adu ka nun ti ornom na Manong Nemi. Kat saan ko pa sinong batan nga mimbaganan Manong Nemi. Nga ada ka nun plano na nga mangipatakder iti balay. Taadan insangod na keng kuha na nga lute. Adan insangod na keng kuha na nga lute Manong Nemi kat balay langan ti kurang na.
Adamat makatawan manong nemi nagarim ni Dani kanyak. Pinarigat ko kano. Ngem nang sintirak manong nemi no kasanot pagpatinggan ti anos na. Nakaan-anos nga rod, dadad ka po na no apay nga daddan nga inayat ko isun. Kasta ko na tinagsag na manong nemi di aklunek kat naarakop na kasigod. Nakiktutak nga rod, tadyak pagurupen. Gapo siguro tinalaos nga nagsak na kat naarakop na. Sala nga basta naarakop. Manong nemi. No di kat inamalan na pa bigla digiti bibigo sa anak ko nga nakabagkad ka. Nga di agrop ka at digiti bibig mi manong nemi inyarasahas na, will you marry me? Kasungsungpat ka lang. Data nga gusto ibagam kanya. Gabok ta kahit konti pamilya. Kahit konti mandahan ti anak. Sige, planuan ta nga rod nga naimbang. Plinano mi nga rod manong nemi and after 6 months, kalbasang inaklon ko. Naka-schedulean manong nemi di pa nagkalay sa amin. Nakaragsak kami. Naragsak mo manong nemi, di kiti naganak kanyak, kastamatan, di kiti kakapsat ko. Tamuda manong nemi, nga naimbaligyan, di pa nakiasawa. Nakaiparakdar ka mga dagos manong nemi, ti balay mi, kalkalaingan na ti nga balay. Saan mo makuna nga batit, saan mo makuna nga dakkel unay, di kiti kalkalaingan na. Panakaisaga na manong nemi, ti mano nga anak, nga isagot ni Apo Diyos kada kami. Umanahin ti 5, kunana, uduunay. Talo, 1-4. Intuloy mi ng opisina, manong nemi, kabayatan na. Ngagdandan na kami iti baro nga balay mi. Awan tinagbali nga katulong mi manong. Ta makapagtinulong kami iti bigat. Kalpasan day ta, irikapminton manong nemi ti ridaw, ilakmi ti gate, saka agkuyog manong nemi. Sagay sa kami iti kara. Ta medyo pangadayuan manong nemi ti papanak pang obisida asa sidag ken kuan. Sa kamtuag danon manong nemi ti malem, pasaray siyak ti maud-udit, adadoyot paggapuan. Saan nga napupuutan manong nemi ti panaglabas ti panawan. Ili agbalaw kami. Dolang matlayangan nga tawan ngagdandan na kami. Saan nga saludsod, dagiti naganak kanyak ni kapsat ko no, tsak pe aginaw, no kaanon tong ang ganakan. Sampai nga timteng. Arang nga hanin nagpa-check up ta. Awan diferensya. Ore matyak. Sampai siguro nito ding na mga maganaktan. Kalbasan ti talong at awan manong nemi addan. Kastao ni manong nemi tiragsak ko ang tawag iti asawak. Honey, Dani, honey. Addan, tiamok na delayak lang. Tiamok kat agreglak tumat lang. Ngayon matin. Positive. Nasurokan nga 2 months, anak tayo di tiyan ko. Manong nemi, kabuto talaga na panagnagan nga adda nagpitpitik iti saklot ko. Nagsenebrar nga dagos manong nemi ni Dani. Kaslamaysan nga, at ati, celebranan ng kaslatay, panagpaisa nga birthday party manong nemi. Ado manong nemi di kabagyan na kabagyak, ngay may matendar. Manong nemi kat maragsakan damat siyempre. Tawari isuda, kat magagarad naman ten nga maddaan kami ti anak, iti asawa. Aging gadim tengin manong nemi di panangipas ngay ko. Lalaki. Junior ko na adagos ni Dani manong nemi. Kabilitan ng sarding ko ti pa nagtrabaho manong nemi. Sa alang nga leave, na di talaga nga nag-resign na. Ta talaga nga kayat ko laon nga asikasukin na yung pag dati anak ko. Hang ko mabaling nga baybayaan. Saan ko mabaling manong nemi nga italag, iti may sa nga iyaya o katulong. Saan kong italag ka ni mama, tapasari o may sumarongkar ni mama, kadibaga ng isot mga iwan, iti apu ko na kanya. Manong nemi naman pa adon, dagiti apu ko na dagiti kakapsat ko. Ngayon saan ko yung palubos?
Nemi, sama lamang ikanan, mauba, ti asawak ti anak ko, nakasta ka sumangpet manipod ti pisina. Kakait dami pa'y Nemi, pagbaitan mi. Uno saan, may masa akwarto Nemi ti ayan mi. At ang katangan mi so na ti crib Nemi. Kat siyempre, may masa nga silid. Tinakanto nga agriri, dago sakbat nga umangon Nemi, nga mapan magpadede kan kuwana, kan anyaman ti masapul na, suktak ti diaper na. Adadan nga makaayo Nemi ni June, hindi amunan tagsao, taray, amunan tagtaray, amunan ti manutil, Nemi. Nakaragraksak, gapo ken kuana. Naman na nakupit na ako. Tiyanak kong ipatatik ko na yung unay. Lalang song, I love you, anak. I love you too, mama. And I love you too, dad, papa. Agbaling ka ito nga nasingpet, anak, ha? Nasingpet ka, nalaing ka, natudyo ka. Kahit mi kanipapang mo, nga may panakal na kanto, na anak. Adadan nga makaayo Nemi, didita, sumrekan iti nursery. Nalaing tanak mi Nemi, nabibo, ado nag talento na, nalaing agdrama, naglaing agsala, napintas ti bus ng kanta. Adan iti ti grade 1 Nemi, ni June, iti nagbalaw kami. Awang at ading na, kayat ko hani, masapul nga da, kat babae. Uri matyak, sa sino kumat sa ang mga yat nga agahad iti anak ta. Ngam nakas pagarigan, tagbaling nga kakaisuna ni June nga anak ta, tas kang nawatin ta. Nasingpit ti anak ta, so akong pagdanagam. Iti may isang agsapa Nemi at daidin ni June, iti grade 1. Nagbalawak. Di ba bumangon dyan ako? Nagtuktok ako silad na. John, wake up anak. Laglagay pa mga daklase mita. Masapo, nakabangon ka kubaitan. Hindi ka, Diyos ko. Awan ti sumangbat. Nung muna nakalaktil silad na. Inalag ti duplicate Nemi ti Tolbert. Itulo ka taktiri daw. At iso na nga kukukot iti sulit yung katre. Anak, gabay. Anak na pasamak ka? Ha? Alatan ako. Anak, kasangit mo. Anak. Baka no, agungit ka, mama. Apa ko magugungit ka? Di ada dagungit ak no saan ka bumangon dita. Apa yung nakakutkod ta nga tilang ulom ti saan nga naulusan. Abay, what's wrong? What's wrong? Anak man yaman ti basol mo, saan ka nga ungtan, saan ka mauten? Di ka anuman kat saan ka tungungtan ka mauten? Hindi makita ko anong Nemi. Inguso na ti. Sa kaanan na. Ha? Dati ka dito kasagit mo? Sorry mama. Ano ping grade 1 ako? Isupeti. Nalipatan nga minti imis busak ba nga naturog ka? Itagad nagkabaw ka. Sige, katawaan anak mama. Katawaan anak. Anak. Nagkatawa ka sa hangamang lais mo ng anyawan ka. Makakatawa ka lang nga ba ta? Aman ti magdanagam, gagangay dahi ta iti ubing. Unang hindi ubing pa ikit sa anak nagkabaw, itakid din. Yung tumamisa kami nakahamulip-lipata kami ti misbo before nga maturog ka. Ha? Ang kingagungit, mama, sa anak nga agungit. Gagangay dahi ta iti ubing. Ninto pa'y papang mo. Api ni papa, urilak lakayanan ka na mapasamak pelat kastoy ken kuana. Ano? Wen, kasano ko ba? Uminom ti arak ba't di papangmuket? Anda tiyempo na iti nga nasobrahan at iminom. So nga nagkabaw mo. Ay, kasta, iso nga on pagdanagam. Saan nga gunget?
Ninto pa papang mo, jak nagungat, si kanto ka din, nakagangit yubing data. Saan kanton nga ulitin, mama? Iti umisbo iti dak, santon. Anak, gagangay data sa akong pagdanaga, ma. Sige, mangan kan. Agtawros ka nga dagos di banyo, tagdigos kan, wen? Wen, mama, thank you, tasanak ang kaungit, mama. Iti istorya ay kinidaning asawak, tinapasamak manong nimit kat katawa, met. Wen, ngayon saan nan nga inulit pa ay manong nemi ti kasadya nga napasama. Managdaldalos ti anak mi manong nemi. Tas ang kampulos nga nadaan ti katulong. Amuna tagdalos ito nag ti kwartuna, iti salas. Kaya't na may pagdalos amin-amin manong. Kanuri pa iti ruwar, iti lawlaw ti balay mo. Sinusurok pa manong nemi nga nagluto. Magustuhan naman. Sinusurok pa manong nemi isun ti manglaba, ti mureng na. Amo manak. Pay ma, nag-aasat to laki ditag baling asawam. Tapay met, kaputa. Amo amin nga trabaho tinag tibalay. Aglaba, agdalos, agluto, ganda mo pa eh. Iso nga nag-asawa ka, masapul mo't nga nalalaing ka, ay nalalaing sunat, ngagtagibalay, itis ka. Tama nga no, ada ka kasta eh. Dagiti lalaki, ang muda tagtagibalay, makaasawa naman tayo awan sa baling obrano, di ang papa-arjud. So, ito nag-asawa ka, anak. Pilyam to na siya, ta? Nimot mama. Adak pa lang elementarya. Nag-asawa, di bagbagamon. Di kang pulusen na daan ti anak manong nemi. Naging gading tengen. Iti, ara-ed ako na naman. Panagmenopos ko. Ada idin manong nemi ni June iti college. Nakagwapo nga baro man nun nemi. May bagbagada. Gwapo ti junior mo Dani, imalantukin ka. Talaga umalakan niya ko. Badre ka ba ta manipod iti amukon di kayat. Nilaing merced tinayat ko. Manipod iti aging kahanag ito'y kenteg na nayon. Oo. Padre, posible nga saan ka man lang tumalyan sa bali ka babae. Saan kung ito nga maraming data. Data manong nemi ti bangig ko dialogue ti asawa ken ti kumadre mi nga maysa. Ang paspasyar ken kuana. Nga pastaray umay tapos no agsangod nga uminom. Magasangod pat nga uminom. At ang ipagagangin data manong nemi. Ken ora ben dadto manong nemi. Sumangumot kada kami ni June. Uminom met ng beer. Tas lakam lag kakabsat na nung name siyak, ti asawa ken ti anak mi no daduma. Tas lakam lag babarkada. Ida graduar manong name ni June, dayta. Nagpaala kami mo ta. Aduman ti kabagyan mi, kabagyan ti asawa kabagyak, kayem ti anak mi may matendar ti panagpaala mi. Sumarunon June. Agtrabaho ka, albasan nag-asawa kan. Dahil tamat ka na may ibagbahami kang kuha na kumpadre. Nga masabol pa yung madante na pintas ka trabaho. Santo ag-asawa. Nga, ti asawaan na, masabol nga. May bagay mit laking kuha na. Nasingpet, kan nagaget. Ay saan natawan nga trabaho kumanon nemi ti anak mi. Idi, ta, ibaganan ka na kami. Pa? Ma? Yes, anak. Abay, kasla marigatan ka mga ibaga. Malagip yung di damok tagtrabaho. Nga di first month ko, idagsweldo ak at pinaalaan kayo. Una, malagip mi. Nagsasangot ang minom ka nagpulutan. Kada papang mo. At dan makatawan mo ang trabaho. Tapay. At nagpaala ka at anniversary, first year anniversary ito pa nagtrabaho. Ibaga mo kung kada kayo papa, mama. Nga daan ako ng girlfriend. Good. Sabi ko na kami posible kami nga, pa boy, girlfriend mo, iho. Nagwapo ka. Hindi ko mapailanda ka ti college. Hindi andak pa lang ti college. Jack mo di kaso, ida papa, mama. Ngayon tatrumbeng unay nga, ikanda kayo di apo ko. At then girlfriend ko. Ket? Iyam amuktong kanta kayo ito no Friday.
umaytog diner dito eh. Yes, maragsakan kami nga makamamuking kwa na iho. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Imay dito'y nagkuyog dan kat nagsagana akmet manong nemi para ti special nga dinner. Para ti special nga manugang minto manong nemi. Manong nemi. Simple at kinapintas ti adda ken kuana. Saan nga kaskarida dumarita nga madlaw mo na ta nga kakaasida lang nga mangipkabil no kasanod nga pumintas. Awan ti makita manong nemi abulororoy na simple. Talaga nga mahilig dyan ak piti simple. Inya mamuna. Pa, ma, nininfa. Tagbalinto nga manugang iyo. Ninfa, dapapakin ni mama. Agmano akman kada kayo. Papa, mama. Manong nemi, inawagan na ka mga sigod ti papakin ni mama. Dagos nga nalag-an tiriknak kang kuana. O pulos manong nemi ti panagalumiim tiriknak. Kastamat iti imbaga kanyak ti asawa. Kastamat ti imbaga nininfa. Imuna manong nemi nga. Iminom kami pangpaganas, pangladat ko na da nga abrigana. Amo naman ti bakisama. Kubol matakas ti anak mi manong nemi. Kasla saanin nga, sabsabali kada kami. Kasla nabayagan nga mamumi. Kasla nabayagan nga nasingid ti tunggal may sa kada kami. Nagsarutsut kami man, siyempre, kabayatan nga mangmangan kami, manong nemi nga kumusta kami, nagadi parents na, nagadi kakabsat na. Kas kada kami kanumit manong nemi. Nga nilaeng kanong papang na tagubobra. Tani mamang na, kabuta medyo aduda. Iso nga, iso da kanulatan tinasikaso na. Ngayon, again inanatan, apo ko na kanon manong nemi, iti ayawan na. Nininfa tinaudi manong nemi. When, yun to ta, upat da nga kakapsat. Mabaling ka nga, ma'am, amumin tumit, da kitagbaling nga balayan mi. Sure, mama. Ento no, umay ka sa di balay. Siyempre, kuna ni June, umay ka ito mga asawa. Naangay nga ron, ti kasalaysada, manunemi kalpasahan nga nakamamumi, ka nakapulapul, medyo napaot, da kita nagbaling nga balayan. Nagnaed kada kami ni ninfa manunemi. Kas lalaki, ti anak ko. Isu ati mangyawid iti anak asawa na. Manumampay burodek ni ninfa iti pamilyada. Nga madamat kabalay di kiti abalayan mi nga kakabsat niya ninfa nga addan asawa na. Awang pulos. Tiyanyaman nga jak kayat iti manugang ko. Napakumbaba, nagagat, nalinis ti trabaho na, nalailo da nga agasawa. Maragalag sa akang ngamit asawa. Talaga nga, nagasat dyan ta, nga nakaasawa kininin pa. Nagasat man ninin pa, takas kinin June, itin asawa na, anasing pet. Kasta manong nemi ti saritaan mi ti asawa. Adan na surok manong nemi nga makatawen, apa nagdenden na dagididua da June kininin pa. Hindi magagarang kami matang, madante po ko. Nang baka kanya kidi manon nemi nga talo nga tawan sakbay nga nagsikuka. Sa balik iti timadbadlaw ko manon nemi. Tinaminsan nga naggapot ti anak ko iti CR manong nemi. Mas dawak na nakabaybayag. Idi rumaran manong nemi kasla adaan anayin na. John? Mama? Abay nakabaybayag ka di ba nyo? Awan na nyaman natin, mama. Ada ka ti anan na yan? Awan ma. Anak, siyak ni mamang mo. Urumbing awan ti liman mo kanyak. Awan ma, di tak pakadanakan. Okay lang dito eh. Agas lang mayatin. Agas lang? Di kahit nga sa una, da saan anayam.
Ma, gumanatag. Maladaw ako sa opisina. Diyos ko. Dan sa amin, nakarong ano na yun ti anak mi. Naku, nang tinakam ko mano. Hindi malam, imuno na nga nagawid ti asawa na ni Ninfa. Kinasarita. Ninfa, anak. Ay, ma. Tulungan kayo nagluto. Nakaluto akon. Urayan talagang kita agama sa titumangan. Ada ka di madmadlaw mo ti asawa? Madmadlawan niya, mama. Nga, asla, ananayan na, nga sakit na. Mat mama. Awan ti madlaw mo kayong kuhana? Met. Bakit no, nalaig ang gilimit kang ka. Tabi ma. Ito ay bigat. Ina kami ba nga, na simbar kiti siyar. Ito salud-sutik no apay. Di na kahit nga baga. Sana ko namat lang nga, awang kanot pagdanagak ta, kabailan pala ti agas. Di kas nasuwan nga daanan na yun na. Anak pangasim. Nasakman ti pagilimidan na, si kang asawa na, palutputem dyan ako. Palutputem dyan asawa. Adalakit an-anayan na. Kat no adaan-anayan na, masapul masigod. Mama, ada ngamin ugali akas ti tao eh. Nga no adaan-anayan na, no mabaling at ilimid na. Gabot na para kang guwanak at okay lang. Palutputem dyan asawa. Mabaling ka di iya. Oh, mama, bayan nyo taramin nagdata. Kabigatan na manunemi di kasarita ti manugang ko. Ma, awang ganun, met. Agkat katawa. Kung na inartyan na kay kanulain. Imbaga na kanu nga maalat agas oray no. Saan ko maruming nga si Tibagana? Mamati ka, met. Mamati ak, met. Hindi mo madlaw ang umumres ti Bagina. Baam siya tumagisarita kang kuwana. Bakasyon manong nemi. At dadadwang ang gama, kinasaritak man ti asawa. Kasaritat ako mga duwa, ti anak tahan eh. At dalakit sa gubanit na. Ngay limlimad na lang kada tayo. Kapag ko mga rumbang ilimid na. Dikat ibaga na ko makasigod at no, masigod. Palutputan ta. Naging ka nagpakada ti manugang mi manunay mapangkano sumarong ka ti balayda. Pinalubusan mo. Talukam lang organ na bati ti balay manunay mi ti pagamuam ta nangigmiteriyaw ni June nga da iti siya. Nagtartaras kami nga napan iti. Nagtugtog iti siyar. John! John! Ilukat mo ti rin daw ti siyar! John! Manong nemi, idilukat na. Kastawan iti pa nagtirtiriti na sakit. Kung nagtupay kami nga adaan na yan, hindi mo kami nimbaga. Ma, tamo kat magasan pa lang na ito eh. Apay na mas masama ka. Kinitak manong nemi ti Paul. Dara! Nagkapon ti Dara! Iti isbok, mama. Anya? Nagsakit, ma. Diyan ka bailan, papa. Dani, Ani. Tumawag ka na ambulansya. Itatang tagos ni John iti ospital. Tinawagak. Timanugang kumanon namin pakaamok kang kuha na nga sumarunod ti ospital. E nasa kaso da nga dagos ti anak mi manong nemi. Diyak makatal na. Numanin tumakderak ag tugawak magnak palawad ag padaya. Alalay anak met tasawak manong nemi. Honey, keep calm. Kasano nga mapagtalak. Ti panunot kanriknak. Grabe sa amin din ti kasasaad ti kakaiso na nga anak ta. Honey. Pati karim ti paginakim mo.
Agbaling ka kumanatid ka nga umawat ang yaman ti kinapudno, ani. Ididumtengan manong na imininin fa. Mama, papa, hanap na masama. Inarakop ko. Naginarakop kami nga duwa nga babae. Ninfa, hindi pa ilaing gusto di atap ko. Hanap na masamak, mama. Arig na pampanaw mo. Ito mangigmit panagriyaw. Panagririyaw ni John nga dato nagtisiyar. Ini ba pang kami? Nakita ming adungan tara iti baon. Hagas mo ti dara na nasawa. Dinan kabaylan ti sakit. Teso nga timawag kami na dagos ti ambulansya. Anong nga itan ka sasad na mama? Anak ka din nakakala nga sakit na asawa. Amin din na imbagbaga. Amin din ang puno na sapsama ko mga din pakita na yung adagon. Idurumuharan ti doktor manong na imi. Ti asawak ti nagsarita. Kainanawa na siya ti magsarita. Kahit kung mamon nga dagos. Ninfa, papa, dito yung laing tasak ti magsarita doktor. Ngayon papa, kahit kumat ka maamon nga dagos. Huray siya. Eso nga masadag ka mga taluman ng naimi. Ti asawak ti nagsarita. Doktor, kumusta talak mi? Nabalik ka din nga as-asukan na tanga sakit. Sakti si mong bat manong nemi. Di ba nagkunak, doktor, kat inlimad na? Di ba nangipagarup na kat maala pa lang ti agas? Nasapsapol ako mga. Impakita na. Naagapan ko mga. Itakit. Itakitan niya, doktor. Saan ko na pala nga sure nga kapasapulang nga may biopsy. Gusto na kabayag na sakbay nga maamuan tayo? Ito na bigat. Maamuan yung tuno. Anya talaga rita nga sakit. Nakaro ka din nga sigit, doktor. Depende to resulta iti biopsy. Mabiopsy. Dagiti duwa nga eggs na. Kat nukas pagkarigan ta, anyaman ti resulta na. Nasagana kayo itong umawat. Kaya ito nga sawan, doktor. Agbaling ang prostate cancer. Dito nga, gagaya nga, mapasamak lang ka dikiti, kasi kada kami lalaki. No, doktor. Tsak pulos makatal naman nun na may kakaasit ti asawa nga mga atibay kanya at mabaling ka di agtal na ang kahani. Tsak na nga marigatan. Umaykan. Agawit tayo na. Sino nga tagbantay? Awan tinas ka na bantayan tayo. Sa atin ito lang sublin, ito ng bigat, para ti resulta ti biopsy. Ninfa anak, papa, sumunod ka. Tadahak ka mga tibay kada kaya ka to. Amok no kasanot marikrik na yung kastamat ti marikrik nak magbalinak ka na tibker. Tano agbalin ti amin nga nalupoy. Sino't mga rayat ka na tayo. Hintayon. Kaya ka nakararagtagin hapon Diyos nga sapay kumatasangan na kanat sakit ni John. Ngaman yan, manong Nemi. Tapos sa titurong ko, sa sino ko mati makaturong. Ito nagsubli kami nito ospital, manong Nemi, dito yung nga naamon mi. Nga talaga nga cancer, ta sakit ni John. Prostate cancer, manong Nemi. Kanagdan iti 4th stage. Doktor,
Aramitin niyo ti amin, or anyat, or manot nagastos mi. Iti amin na pamuspusan, magkay mo man, or anyaman dita. Aramitin mi, Mrs. Himan niya. Depende ti kinitib care ti salon at ti pasyente. No kabailan na, di kita klase ti medicine. Treatment. Manong nemi. Hospital lang tayan ko kastamat tayo kininin pa. Nagmakalawas na anak ko manong nemi ti hospital nga limaban. Lumablaban. Di mo malapulos na kasarita. Di mo malapulos na kasarita, manong nemi. Sakbay nga ibaga ti doktor, masarin nga mga angas ni Diyos. Manong nemi, agpadpada kami kininin pangar-arayatin na. Dagas-lasan mi nga maawat nga awalan ni John. Awalan ti ka kay Son ang anak ko. Iba't padag ko na yung anak. Awalan ni John nga sa malanga. Nakaputot iti kasugat na kuma. Awalan ti ka kay Son ang anak ko. John, kami na pinanawan na kami anak. John. Arayatin nagti asawak. Nadya ka mo manong namin yung sinumit ti mga aramat o mga arayat kaninin pa. Ngaslawanan ti bibiyang ko pa kay manong namin no anyat na paspasamak iti sa baling nga tao. Basta kaniyak. Asla kayat kumatad ti batay, manong nemi, gamutawanan ti sarbi, pwede biyang kaniyak kasmay sa nga ina. Nga mapukaw kundi kakaisunang anak ko. Kakaisunang anak ko. Hindi na kamansaya kente anak ko, manong nemi. At naglata, iti sibay na. Ano manan tumakdara kamang tamdagkan ko na. June anak. Ang galing ka anak ko. Apay ngamin nga samuin sigod. Apay ngamin nga nyaling-aling mo tinarik ng nga sakit anak. Kami samungin baga kanya. Kami samungin baga iti asawam. Talaki na nakaw mga dagos ti doktor. Saan ko mga nagkanser ti amin anak ko. Apay nga pinanawa na kami John. Ngaglos duyak tumanin manong nemi. Ngayon to makaputak. Ang dakit unek ti silid. Itirabaw ti kam. Buwangon ak tumanin manong nemi. Nga mapahan iti ayan ni June. Nga may gawid nak ti asawak. Mabaling ka di hani. Agpagpakasyak kang ka, Merced. Mawatak tirik nam. Tanon niya man ti marikrik nam. Kasta mas tamat kanyak. Sika lang iti kaskas. Dusan kan nga painuman, saan kan nga minum. Abasi-basit laik. No saan kan nga subuan, saan kan nga mangan. Kaya't mo ka di maten ti matay. Kasanuak nga rod. Ngagmay santumat a panawam. Sampay nga nalado ti amin. Hapay ko na mga sampay nga nalado ti amin. Napi ako man mapututan nakpahitap na nakasukat ti anak ta nga mawalan. Sino ba ti anak ta? Itatapi na nawan na ta ni John. At damat pa inanin pa. Imbilang tamat nga pudnong anak ta. Ha? Sa dinutayan ninin pa. Pati isuna. Ar-arayatin ti kabsat na. Kas palang ar-arayat ko kan ka. Mabaling ka di. Merced, agpatib ka lang pa kinakam mo. Kakasyak lang ang mga atibay kang ka. Kahit mo ka di nga ore pati siya, kat agbalila ka nulupoy nga umawat ti kinapudno. No kasanot sa nga marikreknam, ti kawalan ni John, kas tamad kanyak. Nga magbalinak lang atib ka. Iso nga pagpakasyak kang ka, agpatib ka kumaman. Lading itik. Nasyak man tinagbalin na. Babantot mo, Dani.
Sa sino nga mintisahan nagsagaba. Baka pukaw ti kakaisun nga nako. Manong Nemi, dimteng ti ba nakaitabon na. At damalin na siyak terarayatin da manong Nemi numanin mapukaw ko ti puot ko. Oo na yan ti kasto nga pasamak manong. Nagsakit ngamin. Nasa sino pa ti kakaisun na layang nga anak iso pa ti mapukaw. Idinto digit anak na awam man ti maksay ka nakuada. Kanuwari na damaksay adamat lahat na mamati. Marapi ngamin may salahayang tinsagot ni Apo Diyos kada kami. Nagbalinan nga naulimag ti dati-dati nga naringgor nga balay manong Nemi. Kaslasan ko pa'y namangig ti danapag ti umasadag kinumadayo kanyak. Honey, dito ka tila tanong nagtisilitihan mo. Rumor ka. Mabangkit ti salas, iti kusina. Iti ruwar, iti sangot ti balay. Agaliwa kasay ka, mapagkakanig iti kagayam mo, di ka kabagyam. Iti na pagkatanagan. Basta, yung kalatag trabaho, agawid ka ti malam. Sang patanlak. Nigayam ninfa. Kaskan ka. Ada iti silid na. Sang rumrumar. Ano nga tanong, rumwar ka nga dua, katagsarita kayo, agsarita kayo. Kasi iti dati, nga panagdang kayo. Ano nga rin pagsaritaan mi? Nagsarita kami sigurado nga awan ti sa balik ang pagsaritaan mi no saan nga ni June. Bagbagam ti manugang ta. Agas mo ti panagbagbagan ka. Awan ti sa balik nga ramidan tayo, di mangawat ti kinapudno. Nga da dyan ti nagpatinggaan ti biyag ti anak na. So nga bali, adamat palang anak ta. Hindi pa lang impainam ti bagim kinininfasang kani. Ano kasanot pa nang ipatig mo kani ni John? Kastamat pa nang ipatig mo kinininfa. Rumor ka. Sige. Rumor ako nani. Sorry. No, balinak man nga mabantot mo. Sige. Rimuharak ti siled ko anong Nemi. Napanak ti siled. Ti siled tanin pa ni John. Nagtugtugak. Ninfa iha. Ni mamang mo da ito eh. Ilukot mo kung tiri daw. Ninfa? Inlukat na. Nakatungog. Ilimlimang naman nung Nemi di pa nagsangsangit na. Inarakop ko. Anak. Awatin tayo, tikinapod mo. Imarakop mat. Mama, awanin ni June. Awanin ti asawang, di ba't dating kong asawa. Uy, nabayakan ngawan. At ang makabulan ton. Matmatan nak iya. Kita enak, agminat tata. Timangan mat. Punasak na kitiluam. Anak, pinunasak man ang Nemi. Babaeng tigayadan ti taster ko. Punasak mat na kitiluayo, mama. Pinunasan naman ba man ang Nemi, babaeng tigam na nga labakara. Napagpumpunos na tiluan na orin nabasan na maya. Anak, awatan tayo hindi kinapod, no? Ngawanin ni John. No kasunod pa nagsagsagaba man kastamat kanyak. Nakarkaro kanyak. Tas siyak tina. Siyak tinanginaw. Nga lang karga. Nga lang ipasingay kan kuwan. Isot ti kasilpot hibi ako. Uwan, mama.
ngem ore asawa na klaeng. No kasano ti panagsagabo yung may nga ina kas tamet kanya mama. Ngem awaten tayo ti kinapudno na. Ag-move on tayo. Arugan din ag-move on. Medyo limagan basit manong na imitiriknak. Kas tamat siguro tiriknak ni Ninfa. Ma, anak, saan ka magtaltalawin na? Apa ko mapagtalawin na ka? Kaya't ko, dito yakil tabalay. Kaya't ko, makasladdalat na ni June, iti asiday. Adalain so na ti unag ti silad ko. Nararakupek. Adalain nga, napanitipisina kit ururayag ti panagawid na. Anak, no adda ka man ditoy. Sa mo nga panunutin nga adda isuna. Imula tayo ti panunut tayo nga, awanin isuna. Diyos kan. Awanin. Saan nagsubli? Awanin. Anak, saan na kami takayat nga pumanaw, kan saan na kanto papanawin. Ikaputa, itatawanin ni June. Sikan ti anak mi. Sikan ti kasukat ni June, anak. Sikan. Manong nemi, si Maya at ti kasasahan ni. Irita mangga po nga kayat mi nga susuruan ti kinapudno. Ngawanin June. Manong nemi. Aking ka nga. Good morning, ma. Good morning, Ninpa, anak. Naginarakop kami. Ma? Nagsublag man lang ito pisina. Dapat lang. Ngayon makipulapul ka kadagiti ko pisina. Kadagiti gagayim mo. Mare may konsultir ko tagtrabaho. Kadagawit ka dito, yan. Tadito ti balay mo. Sikat ti kasukat ni June. Sikat ti anak mi. Pudpud nung anak mi. Saan na kas idi manong naming nga talaga agsang sangit kamlat ta. Nagasla. At dapay lang nga nakamansayag ti anak ko. Ikarkarigata ko manong naming. Kastamat ti mga panangikarkarigata ni Ninfa. Ngayon ni Danny nga asawa ko manong naming lalaki lang. Sabali lang nga talaga ti lalaki. Kasla saan nga napukawan ti anak. Ngayon mamuk manong naming nga ti kaungan na kit agan anug upay lain. Kasi iti dati manong naming nusumuro kami, kasama kami nga talo nga. Uminom, magpulutan, agin istorya. Ngayon numalagip mindumanin nga kurang kami tawan ni June. Nagsangit tumanin ni Ninfa. Arak upek tumet. Ngagsangit ak tumet. Diyak kadiwat ko na anak, nga sampai nga laglagipin ni June. Agin inanan ni June. Sabon nga singayin pa ito. Kararuan. Naragragsak tayo ko na ni June, mama. Mama. E di makatawanan nga pimusay po si pimusay manon name ni June kagangi nga no tumawan kata lagi pen mo met isuna mapagam ti Campo Santo magitog ka ti kandela mangisagot kang kuhan iti sabong sa kamto at agahawis ti kati kakamagyan mi nga manglagip kam to makatawanan manon name edita kinasaritak ti manugang ko. Ninfa, ma, dito kita, saan ka nga papapanawin? Ngayon saan ka nga nasasiyat, anak, no? Noon niya, mama. Nagsublikan iti sidong dawalayan. Ma? Diya kayan? Kung nakmalun bilang da kapudong anak. Nga kusukot ni John. Mapay nga papanawan da. Saan ka papapanawin? Ngayon nasaysaya at noawang ka dito eh. Gapatasan da ko na kaya't ka makita? Kaya't na ka makita na. Nga patay bilang da kang rud nga anak, pudpudno nga anak.
nga sikat ti kasukat ni John. Apay nga ron nga papanawan dak, nga sikat ti kasukat ni John. Saan na ka papanawan? Apay nga ron kayat yung nga pumanaw, nga saan ang agendag ditoy. Tap na makamubuan ka. Alam mo, ano yung magbagayo? Ubing ka pa eh. Kasapulan. Dagragsak. Ito naragsak ka kami. Ito dan na ayo. No. Ululubutin di bagim iha. Di kayat ko nga sawan nga panag-move on. Lipatin mo ni John. Gabutan na tayo. Agayat ka manin. No! Tsaka kahit nga rami din dito, mama. Kangura kayo, di kastang ibagbagayo. Ngimbas ko mangimbagayo nga, ay taglatata anak yo. Idurundag ba't nga gayat sa wali? Anak, natahikit na tayo. Saan nga subli? Aglidliday ka agsasaga apagata. Gabuta, awanin ti asawang. No sinuman ti mapukaw, adda kasukat na. Lumangalakat kasukat na. Luktam ti pusong para ti sa bali nga puso. Tsakayat, mama. Tsakayat ti pumanoy ti dito nga balay. Tadyak nga lipatin ni John. Agtalin na ni John tilagip ko. Tsakayat nga lipatin ti asawak. Orin na tayo, ibatpatid ko lata. Hindi nang salita kami ti asawak. Napintas na nga planom. Naman pinasakit para ka. Para ka na ta? Tanuawan to dito yan eh. Mnin pa. Kaya tangasawan nga, talaga nga maikawata. Tao na pulusin ti katwata. Anyam, para ti bukod na pagragsakan. Mananaragsak to ni Ninfa, tadan kasukat ti anak ta. Naragsak tan tumati ng makakit-kita at ragsak ti manugang ta. Ngayon bilang tang anak. Ngayon man yung aramidan tahani, di naman kahit pumanaw. Kasarit na tanto maninsona. Sige. Ngayon kinasarita mi manin manong naming it kunana. Diyak kahit pumanaw, papa, mama. No adda ka na ito iha. Saan mo malipatan ni June? Tao matpanggap ko manglipat kang kuha na. Ngayon nas ka nalipatan mo. Tawarin at arami damiha. Natayan. Saan ito nagsubli? Mangsapul kan, manguray kan, iti kasukat na iti puso mo. Tapno amo matin ti umisip. Amo manin ti agragsak. Agragsak ka manin. Kan maandaan ka ti anak. Nga na di anak mo, apo ko mo miten. Apo ko mi miten. Tayo bilang da ka nga anak. Hindi mo ka di maawatan, ha? Manong Nemi, sana takayat. Ti si marunan naramid mi, kinasarita mi, dagiti duwa nga balayan mi. Inlawlawag mi nga mismo kanakwada ti amin kat maawatan dami. Kinapudno na balayan, kastamat ti bagbagami ken kuana. Nga pumanawan dita, tapno di kastakat, makuna nga makabagbudam. Alagat alo ko yung mga isunang balayan, parang dengken na kayo. Kasta nga ron tinabasamak manong Nemi, na alo ko da siguro isunan. Kabati may isa nga malem manong Nemi, agim impake maten. Ninfa? Anak? Ma? Anya ti kita sunda ito eh. Tasaan ka di nga dito ti kayetyo? Nga pumanaw ako nito ito nga malay. Ngayon sanda ka papapanawin. O na sanda ka papapanawin. Nasurok nga doon nga tawen nga dituya ka malay nga kaduak ni June. Iso nga nasakit mat kaniyak. Nga pumanaw ako. Hore man siya kanak. Da kami ka ni papak mo. Tagas ko namin kan bilang dakan nga pudno anak.
Ngem sikat di pampanunutin mi. Saan ka nga makaandang no dito'y lumulat ta? Tatunggalan ta ka iti dayto nga balay sa mo maliklikan nga malagip ni June. No awang ka dito'y siguro malagip mo laing sa alakanayon. Nangaruna no, adan to nagharem ka nga. Luktam ti pusong para ti sa baling nga lalaki para kang kanak. Naragsak kam dumatang kini papang mo, no makita min ti ragsak mo. No pay, kasla mabrihat, ti barukong ko. Nga mamanula kanton nga makita na. Ngim ulitek, para iti pakaragsakam. Tano naragsak kanton, naragsak kam tumaten. Idi awanen manong nami, nininfa, kahit ko mga tawagan, ngam tsak kayat katawagan. Masapol nga. Saan ko nga disturbo ni Sona? Ngano isuman di tumawag manong name isang kusong sumbatan. Ag-text, mangumusta. Okay lang kami kung nakmadlatan. Makalawas, duwalawas, aging ka umanahin ng makabulan. Lakawaw kanyak tilubong manong name. No kasta nga agbay may sakdo ti balay, tanda ti asawak ti pisina. Sumregak iti kwarto ti anak ko. Kwarto na. Kaninin pa. Kaslag plaplas bak manong naimi ti panunot ko. Dito hindi nga kwarto. Iti kwarto ti anak ko. Nga di may isang abigat kat saan nga bimbangon. Saan nga rin mo ito sila na? Malagip ko launay manong. Dede nagkatawa. Nganda mo na launay tagkabaw iti dana. June, saan ka ito nga malipatan na na? Kaya naging nakalalagip manong naimi nga pasamak. Kajak tupugos malipatan. Ket dumteng to ti asawak manong naimi nga dagit ti kwarto ti anak na. Kung nakalano, pati si ka nagmumuang kan. Pinagdakat ti man ang kwarto na di anak mo. Nganda ka man ito yung aglaglagip ti na palabas. Honey, rumor ka kumamat nga mamagkalagit ti gagayem mo ka di kakapagyam. Sala tanto mo nagtibalay. Kita man ti bagim umras ka. Hindi na pakadaragan. Agduan-duan nga dawen nga sipod nga awan ti anak ta. Di ka papulos na kamungan. Imbag, kaninin pa ta. Okay siguro ni Sona. Sabi nga rin, okay ni Sona. Di ba isang aldaw ano nemi? Adag tug-tug-tug, itiri daw. Slawan ang yaman na ano nemi. Napang kulinuktan. Nastawag. Ninfa? Hello, ma? Tidak ka di pastrikan, ma? Ano ti bagam? Wala ni mama. O may mahumusta. Di ba kadi imbagakin ka na saan ka umumay dito yan? Kagurad akon, saan da kanto ang kurain? Ngayon pagsayatan mo, saan ka umumay dito eh? Di na ka di pastrikan. Mailiwak iti kwarto mi iti asawak. Kung pala no, nakamupan ka. Diyak maituran di saan ngumay dito mama. Matagtaginap ko ni June. Iso nga pastrikan na ko ma. Pinagustuhak manong nemi. Pinastrek ko. Simrek iti kwarto da. Nakabaybayag sa dyan manong nemi. Ito yung mapangkong danunin. Pati barwatan na nabasbasan gabi ti luwa.
Siguro, dahil ito yung tinmaudi nga, isusirek mo na ito ang kwarto. Mama, pagsayatam tirarami din may anak. So nga gawin ka. Pinagustuhan ka. Pinastrek ka. Simrek ka ito nagkwarto yo. Nabawasan siguro naginsan nga marikrik-nam. Gabot ka na kita adong alwa. Nagawin ka. Sige ma. Yaman ak, pinagustuhan da. Kada kiti si Marsarunong aldaw manon nemi numanen umay ngem saan ko na pinastrek. Urag pukpuk ka ngagpakpakaasisan ko na pinastrek. Nagpamarag na tan nga awan manon nemi. Namin talon sa ngimay manon nemi. Maminsan ti kadalawas nga umay tugtog. Ngem saan ko pinastrek. Naging ka manon nemi. Saan ang imimay. Pagpakumusta ak mutlat isuna, babaeng ka nagiti abalayan niya. Abalayan. Di mo kami pagpagkakanite, maanak tayo nga umuawag kami. Namintalong yung medyo balahin, to balay nga saan ko pinastrek. Kabuta kahit ko launin nga, talaga makapagbukanin. Kumusta isunan? Alagad ta dadigid ko daw nga maragsakan kami, iti asawa kabalayan ta. Amo naman tinti, saan nga mapilpilit nga umisip. Diya kasinsin natin kang karayo ng kadkadwana. At pagyamanan mi ka na diya kasinsin na ta, amo naman nga mapanipaspasyar. Tapos na kas tagat malipatan na ti amin. Nasiyat to kasta. At dan makatawan si Pudda. Awan ti kami lokasyon mi, kan saan nga imay dito balay, manunay mi nininfa. Naging ka, manunay mi, hindi may sagun daway, timawag isuna. Diyak ko makaya itong batang ng sinong batang. Hello, ninpa anak. Ma, kumusta kayon? Sabi ko mama, nakaka-recover kayon, nakaskanyak. Kamu kayon. Uwin, ma, aday, umay konto iyam, amu ka na kayo. Intong Domingo. Umay kam to glance dita. Mabalin, mangisagana kayo to. Mano kayo? Dua kam lang ma. Sino ka duwam? Dagbalin to nga manukang iyo. Oo na, bakit din nga sana nak? Kita naturo rayo mi nga mapasama ka naramidem. Ma, okay ka di mo lang dyan bagak? Ngagbalin nga manukang iyo? Eh, siyempre. Gabuta, imbilang da ka nga anak. Imbilang da kami mat nga naganak ka nga. Nagagasgastak, mama. Tapay? Gabuta, duwa digit naganak kanyak. Da pa ni mama, kanda kayo kani di pa. Isu na lang mata, into no agkasar kami kanito boyfriend ko. Siyempre, damad la papakin mama ati. Mangabay kanyak. Ikaw na. Madakay to mama. Adakay to madlaeng kakas may kadwa nga naganak kanya. Hindi pa damag ko ti asawak manunay mi ti amin. No kastakit tagtong palmatlaing ti anak ta. Una, tano, saan nga makiasawa pa eh? Kang kanayan latang laladingin. Tanilat tamad June. Sapsapulan na. Ano ti marag naman eh. No makitak ti ragsak ti anak ta. Naragsakak tumaten. Pero na no. Ano nga tani pagkatan to nga dito ti pagyananda. Kaya't danto nga ta. Una tanda abalayan ka ta. Adong na kita anak na dyan. Timipon kang kuwana. Alakit. Barbare nga. Hindi may dan manong name nagwapo. Hani, kaslada, magpakakaingasan da kini June. Unsa? Ma, pa, parang sa anak mayama mo ka na kayo tagbalinto ka manukang nyo. Ni Daniel. Daniel, da papakin ni mapa. Da papakin ni mama. Agmanok man kada kayo, papa, mama. Sala nga mano name itinaramid ko no dikit. Idi malpas nga nagmano inarakog ko. Anak. Maragsakan ka muna eh.
Nagsakam ka unay ninfa, kan Daniel. Amay ma, sobrang samit na ragsakyo. Taore kay lagsangit. Sangit ni ragsak anak. Kat itapay, mabaling ka din nga kidawan mi. Tiyan niya mga. Ngayon to no, makapagkasara kayo kat dito yun to. Ni mamamit. Di ba? Kaya't yung awanag dito, pagkatapos dito kami nagnaid ka ni Daniel. Umat kami hani. No, kaya't mo, adam at nalawang ang bakante nga lutay ti abagatanin ti balay. Dito ta kayo nga mangitak do ti bukod yung balay, tinas kang kakaruba tayo. Agnaad dito mismo dito akit tamating ba't kami nani. Umat kami mama, mawatan niyo siguro may. Halawin. Mawatan. Ngayon dito ka nga rin balay ati asidag, tapno, anda kam tulat nga umalati nga, mga iwan ka na agbaling nga po kumi. Nakaragragsak manong name nininfa, idag kalaysadan kini Daniel. Ano ka sa no tiragsak na idag kalaysada ka di June, manong name. Kastapit tiragsak na, maspay. Kinure di kiti abbalayan mi, manong name, duwang abbalayan. Abbalayan mi nga naganak kini ninfa, kinabalayan mi nga naganak kini Daniel. Naragsak, manong name na itigal tao. Kat naragsak met, naragsak kami met nga gasawa. Taninin fa bilang mga anak kat ni Daniel isut manugang mi. Idi kat lalaki ti anak mi manugang mi kat babae ngim ita manong mi babae manugang mi ay anak mi lalaki manugang mi. Bali nagbaliktad. Kat natungpal kas kalikago mi manong mi nagbalay da iti asidag mi. Kat dito da nga nagnaed manong mi kat idi addan apo ko mi katakwada manong mi siyak ti mapansadyay nga mga iwan iti apo ko. Lalaki manong mi. June tinagan na. Adan kasukat na di June. Nga saan ko nga anak no di kat apo ko. Nadahanda manong mi ti talong anak. Nagritiron ti asawak kada kami manong mi. Ti kangrunan ng mga aywan kada kiti apo ko mi. Ta oras amin nga pudno nga anak ni ninfa manong mi. Ngayon para kada kami. Tirik nami kan tirik na anak at talagang anak mi. When? Kat ti apo ko mi, manong mi, kat talaga pudno nga apo ko mi. Naman bayawanin di June, manong mi, ngam adaduti kasukat na. Tinagagat ka na singpet, na pudno nga manugang mi, nga ni Daniel. Ti anak mi nga nininfa, kan nagritalo nga apo ko mi. Mamanumat nga may sumarong kar, iti abalayan mi, manong mi, nga naganak kininfa, kin naganak kinin Daniel, ta, adot apo ko da, kada kami, dagiti talulaeng nga anak daninfa, iti talong apo ko mi. Manong mi naman pinagsagaba, kas may isa nga ina nga napukahon ti kakaisunang anak, ado nga panagsagaba. Ngam kalpasan dita nga panagsagaba, manong mi dimteng ti baruang sapa, baruan namnama. Gabutan na pukaw mi man ti pudno nga anak mi. Ngam sami nga napukaw ni ninfa. Kanda kiti apu ko mi kagkuana. Agamanak manong name ti anos mo nga nang ibasa. Kat sabi kumatadamat na ibatik nga adal. Lilo mo kan pagsarmingan ti biyag. Kada kiti padak nga dimgay kanagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Mama Merced. Thank you kang ka, Mama Merced. Tingka ba nang ibura iti pagkasalitaam. Kailangan na nadikit nga peso na mapukawan ka ti kakaisuan ng anak. Ngayon, asin numan, anuman, digiti mapukaw, at damat lang kasukat na. Di ba?